أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا معطي الحكمة لداود أعطنا الحكمة وفصل الخطاب. Maromo, wa kuɲindi silamaxun kuɲindenŋa, ken ŋa ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sondon tafsiren taxenŋa, lenkini o darsu tumundenŋa, ta Allah subhanahu wa ta'ala dunŋenŋa. O ga dingira be ke ɲani sondon tafsirenŋa, a wutini kallexe. O tanda sondon tafsirenŋa, a wutini Qur'aneya, a wutini xunge benni, a fo fananni Qur'aneya. Yo, dalilu be ga koy nanti Qur'ane, on xawa o sondon tafsirun ŋutu, dalilu ku o da korogo ko nan xaso. Lenki o wa dalili tumundenŋa, dalile be ga sebitindi nanti silaminŋa an sondon tafsirenŋa, an wutu Qur'aneya noxonŋa. Ken dalile be go maxa lenki dalili tumunde, a ya fay ke, أن الله أمرنا بالتحاكم إليه عند التنازع والاختلاف. كما قال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Dalile tumunde be ga ko nanti on xawa o sondon tafsiren ŋutu, ke ɲa nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a do ɲameri nanton kiti katta Qur'ani, waxati be o gana soxi me, waxatini be o haqilillani ŋana soxi baka me, o na teŋe Qur'aniya, na Qur'aniya ɲa kiti foya. O gana ɲi kiti fo murunu, o dana dumbire keya, gelli o betiyunŋa, gelli o golɲallemmaxunŋa, o gana me soxi fubeya, to nan sage katta Qur'aniya. Kembire, Qur'aniya ni kitabe be o ga sageni kattey, o gana me kuta gelli sondomen gollunŋa, gelli sufuni gollunŋa, gelli o birantaxu ke me, o hamminga fube dina, o gana me soxi, o nan xawa sagene katta Qur'aniya. Allah subhanahu wa ta'ala wutino da Suratul Nisaiya, a ti, فإن تنازعتم في شيء, hagana me kuta fubeya. Idan hagana me kuta fu shay'in, ke fayi nakira ɲa. A ra logonne ɲa susuya. Hagana fo me kuta fofo ya ge dinan xibare. A ɲa sonnon tapen xibare ɲa ba, walma ɲa lambatu ɲa kuben banganto ŋeni, fofo gen dinan xibare, hagana me kuta kenŋa hana sagandi katta Allah ya. A ga to na sagandi katta Allah ya, ken ni kan xayi, o na sagandi katta Qur'aniya. A ti والرسول, a do i xay farenŋa, kenŋa noxo hadisenŋa. Idan kembire, Allah subhanahu wa ta'ala to gana soxi fube, o na sagan katta ku filliya. A ti, إن كنتم, serti ɲa fay ke, gella haganani, تؤمنون بالله, hadan kana gontenga ta Allah, a do kota legere. Sere be ganani, an soxuntenga Allan xibarenŋa, an soxuntenga lega an san xibarenŋa, fofo gana, an sondo lesema, an sagan katta Qur'aniya. Fofo gana lesma biranta, an sagene katta Qur'ane, an ga safare ŋine. Ke ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala ti, o nan sage katta Allah di farenŋa, o gana me soxi fube gelli, o ga tongondini ta Allah su a do kota legere. Ke ŋoreni, o gana me soxi fofo ya, o gem teŋe Qur'ane su, o me ɲa mumin haqiqa ya. O gana me soxi fofo ya, o gem teŋe hadisenŋa, ke ŋoreni, limanan ka gonto maxa. Ke ɲana Allah subhanahu wa ta'ala ti, ذلك خير, ke yani fo sirenŋa. On sage katta Allah yonda me kuta, on sage katta Allah fare, ke ɲana fo sirenŋa, وأحسن تأويلا, ke xa ni fe siren po sirenŋa. Idan gellanga fatan pan siyen po siren mulla, kembire sage katta Qur'ane, sage kati Allah fare hadisenŋa. Kembire ketanŋa, a du koyya, fofo o hammi ŋanani, o dina keya, o nan sage kati Allah subhanahu wa ta'ala kitabe keya. Kembire, Allah subhanahu wa ta'ala xoyir konanda, sondon tafsirenŋa, a wutini Qur'aniya. Gelo gana me kuta, yala, Allah subhanahu wa ta'ala ya. Yesu wi ma Yesu nte. Idan kembire o sagen katta Qur'aniya. Amma o ga na soron tana ni digame ɲa tiringa kuntele do haqilan ɲa. Alxo Allah subhanahu wa ta'ala yinme ga tinanda, ويبقى وجه ربك. Idan, Qur'an dingirange be ŋoyi, a ko nanta Allah subhanahu wa ta'ala yeso ŋoyi. Xo dingirange be ŋoyi, a ko nanta Allah subhanahu wa ta'ala kittun pilli woyi. Xa an ga walla ku be ni ga su kene di, i yonki lunŋo ŋa, i ni fesirene, fesire moxo be a ga liŋi danŋa. Ken bire, o ga fofo murunu gello sunna tafsiren ŋa, o na fesire muru minne, Allah subhanahu wa ta'ala kitaben ŋa, a da Allah fare sunna ŋa. وقال جل وعلا، Allah subhanahu wa ta'ala xadinga, Suratu Shura ya, وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. Tunkanti o ga na me soxi fofo ya. O ga na me soxi fofo ya. Ke fage fofo ya ko yo yere. O dangi ay fana ŋa moxo be. Idan o ga na me kuta fofo ya, gili dinan xibaren ŋa. Tunkanti فحكمه إلى الله, o na ken kiten sagan kata Allah. Silami, fofo, ange fofo a sikkanga maxa, sage kata Qur'ani, an ga dankanaxu nkitta Qur'ani noxon ŋa. وقال تعالى، Allah subhanahu wa ta'ala to danga xadi, Suratu Nur ya, إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, an na ti mu'mininin kun ŋa, i sefen mi ɲa fofo ya. Mu'minin sefen ti ɲaana fofo. I gi ni xiri kata Allah ya. I gi ni xiri kata Allah faren ŋa, ku da Allah faren nan kiti do me naxa ŋa, magantani nanti ya, سمعنا, Allah subhanahu wa ta'ala dan kite mugu, Allah faro dan kite mugu, وأطعنا, suke dan kite ŋa, o dungete. وأولئك, a tani ku soro wari, هم المفلحون, ku wa ni takdir kitanu ŋa. Mari me o ga na me soxi fofoyi, o ga na say kata Allah ya di faren ŋa, o ga na Allah ɲame xanne mugu, on suke de, o na ton mugu, o na ti o beti da baten ŋa, kun kamana ɲani takdir kitanu ŋa. Misali o ga na me soxi sugen ŋa, a haramunte ɲani ba ma haramunte fe, on sage kata Allah Qur'ani ŋa wa bangante ɲine na ta haramunte ɲani. Ken bire, o nan xawa tini o do mugu, Allah nke ta haramunte ni, o nan xawa sukene de xa, na Allah to ba ka sugen ŋa. Ken moxo yani, filla kappen xa, o da wari, a moxo maso haramunte ɲani, o nda Allah subhanahu wa ta'ala kitaben payi, an ke ɲa bangandino danŋa, ken bire, an kanko ni, nan tolla to baka, filla kappen ŋa.